Biag ti Tao. Naimbag nga orasyo, gagayyem. Ita gundaway, sabali manen nga istorya ti inkam ipatangatang ditoy YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama, nga isagutmi kadakayo. Ditoy drama tayo, Biag ti Tao. Agyamanak, ta inaklonnak met laengen, Ambet. Pinaragsaknak iti kasta unay. Ngem, siguradoka kadi nga ay-ayatennak, Aldo? Laglagipem, waitress-ak laeng iti daytoy a pagiinuman. Amangan no agbaliwto ti pangeddengmo. Santo Apolos, napunnoak kenka. Takderak ti imbagak kenka. Gapu ta ay-ayatenka. Ikabbalaynakon, Aldo. Yawidnakon. Diak kayaten ti agtrabaho ditoy. Siguradoka? Kayatmon ti makikabbalay kaniak? Nga uray saanta pay a nagkasar? Wen, Aldo. Okay laeng kaniak dayta. Yawidnakon, ta sumarunonton ti kasar. O sige, agawidta ngaruden idiay balay. Apong, kaduak ti nobiak, ni Ambet. Ambet. Isu ni apongko a baket. Ay, nagpintaskan balasangko. Agyamanak, Apong. Agmanoak. Ay, kaasiandaka ti Dios, basang. Malalala, sumrekayon. Pasensiamon toy balaymi, basang, wen? Nakurapaykami laeng. Ay, kababain pay ketdin kenka, balasangko. Apong, saan a naarte ni Ambet. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Nasayaat ngarud no kasta, Apo. Mabiit laeng a, ta manggapuak iti inlintak a kamote, ta agmeriendakayo. Napintas diay nobia ni Aldo ania, anakko? Wen, nanang. Ngem, apay a kasdiay? Aglaladu. Kasla awan gaganaygayamna. Amangan no kinataona daydiayen, nanang. Sabagay, ngem nay, sumipngeten. Saan kadi pay nga agawid diay nobia ni Aldo nga apokok? Dina mapan itulod nga agawid diay nobiana. Saan kanon nga agawid, ta agnaeden iti balay, nanang. Ania, no kasta, mangasawan ni Aldo? Siguro a, nanang. Awan pay met kuartana. Kasano ngay a maikasarna? Ay, diak ammo. Ngem kasaritakto no ania talaga ti planona. Amangan no adda makuna dagiti dadakkel ni Ambet. Nasaysayaat koma met laeng a no agkasarda pay nga umuna, sadanto agdenna. Kasaritakto ni Aldo, nanang. Ngem husto met ketdi no mangasawan ni apokok. Patiek a saanen a malakayan a baro. Ay, agdanagakon, ta di met la mangasawan. Amangan no malakayan a baro ti kakaisuna nga apokok. Ngem ita, awanen ti nadanagak. Kellaat met latta a nangisangpet iti babai. Ket, ay na, nakapimpintas pay. Ub-ubing pay nga adayo ngem diay apokok. Mano tawen ngata ni Ambet? 25 kano, nanang. Ay, ket kaub-ubinganna ngarud a talaga no kasta. Ala, agsaganaak ngaruden a, ta sigurado nga agaw-awirakton iti agbalin nga apokok iti tumeng. Ket sigurado, agsasarunonto ti annakda. Ay, ta kaub-ubingan ti nobia ni Aldo. Ay, ket mayat a no kasta, nanang. Pakaragsakak met, ta maaddaanakto iti adu nga apokok. Nana, adda met gayam asawa ni Aldon. Ay, wen, ngem saanda pay a nagkasar. Ngem agdendennadan. Nagpintas metten daydiay a babai, nana. Taga-ano ngay? Taga-Kabangibang nga ili. Ne, adayo met ngarud ti lugarda ditoy a. Kaano ngay ti kasarnana? Awan pay balasangko. Ta agurnong kano pay ni Aldo. Ah, kasta aya. Ay, kawan a. Naggasat metten ni Aldo. Nakatumpong iti nakapimpintas a babai. Ay, sigurado, napipintas ken natataerto met dagiti agbalin nga appokoyo, nana. Sapay la koma a balasangko. Ay na, aganakda koma ngaruden. Ta magagaranakon a mangaw-awir iti appokok iti tumpeng. Kabaelanyo pay ngata ti agaw-awir, nana? Ay, ket wen a. Ania't pagkunkunaam kaniak? Nakapsutan. Ay, ay, sus. Tawenko laeng ti bimmaket. Napigsaak pay laeng ania. Bassit pay ti urnongko, Tatang. Saan nga umdas a pagkasaranmi ken ni Ambet. Naimbag no awan makuna dagiti dadakkelna, anakko. Wa. Diak ammo. Dida met ammo nga agdendennakamin iti anakda? Ania? Ay, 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 ay. Ket kasano no maammoandanto ngay? Saan a bale. Agurnongak a talaga, Tatang. Yurnongak ti pagkallaysaminto ken ni Ambet. Ala, ala. Pasensiakan, ta ne, limmaka met ngarud ti nateng ita. Isu nga awan kuartak, anakko. Kayatka a tulongan, ngem awan a talaga. Tay kumanuang ti partientayo, ngem awan pagtalonkon a no kua. Awan aniamanna, Tatang. Saan a bale. Ikarigatak ti agurnong. Ambet, honey, bumangonkan ta aldawen. Nakaluton ni Apong. Agarmusartayo. Ta saak rummuar a mapan agpasada. Ay, diak makapangan, Aldo. Dakayon ti mangan, ta natamnay ti ramanko. Ni, apayen? Maulawak a bumangon. Madi manen ti rusokko. Ken makabakbakuarak. Ni, apay ngay? Ania't mapaspasamak kenka, Ambet? Idi pay la kalman a kasdiayna, bakuar a bakuar. Diak met makasarita naimbag, ta agpuppupok latta iti silidyo no kua. Ni, apay ngata, Apong? Ta ngay awan pasadam ita. Kuyogam ta inkay pa-check up diay asawam. Amangan no ania met daydiayen. Inkay agpadoktor, Apo. Wen, Apong. Saanta a mapan iti doktor, Aldo. Ngem madanaganak kenka. Amangan no ania daytan? Bunga la ti panaginawko daytoy, Aldo. Masikogka? Wen, Aldo. Agurayka man. Nasurok pay la a makalawas a nagdenna ta masikogkan. Sorry no nagilimedak kenka, Aldo. Ammok a maammoamto met laeng ti agpayso. Mabutengak ngamin a mangibaga iti agpayso kenka. Makabulanen ti in-inawak idi simmurotak kenka ditoy lugaryo. Pakawanennak koma. Ania? No maupaykan kaniak, ket dinakon kayat nga agbalin nga asawa, maawatanka. Diak mabalin nga ipilit ti bagik kenka, ta maawatak ti riknam. Ket, ayan ti nakasikog kenka? Awanen, idi imbagak a masikogak, saanen a nagpakpakita kaniak. Isu nga ammok lattan nga intarayanna. Ania? Mapakawannak kadi? Sorry. Ay-ayatenka, Aldo. No mapakawannak, ket kayatnak latta, dakkel a pagyamanak dayta. No kasta, pannakibutasnak laeng, Ambet? Saan. Ay-ayatenka talaga. Nailaw-anak la ngamin idi. Kayatko ngarud nga iparegreg daytoy. Ta kagurgurak ti amana. Ay, saan. Dimo aramiden dayta. Pangngaasim. Sige. Ipagpagapok iti nalawas a panagayatko kenka. Awatek ti sikogmo. Ket ibilangko Kas pudno nga anakko ti sikogmo. Ha? Agyamanak unay, Aldo. No kasta, nabayagen nga adda nagkinnaawatanyo ken ni Ambet. Ta nay, masikog met gayamen, anakko. Wen, tatang. Kinapudnona, inlimedko a masikogen ti nobiak. Isu nga insangpetkon ditoy balay ta masikog met. Nagbunga ti pannakailaw-anmi idi, tatang. Ah, kasta. Agurayka. Ammo kadin dagiti dadakkelna dayta? Ha? Kua, saan pay, tatang. Ay, kasano no maammoanda? Ay, sigurado a makaungetda. Kua, saan a bale. Iyurnongak ti pagkasarmi ken ni Ambet, tatang. Takderak ti dayaw ti nobiak. Dakkelen ti tianmo, Ambet. Singinsa met dayta. Saan, Apong. Nagpa-ultrasound-akon. Saan a singin. Ania kano ngay? Lalaki wenno babai? Babai, Apong. Ay, na! Ay, nagsayaaten. Napintasto la ketdi ti apoko. Ken naglukmeg ket ngatan. Ay, na! Ay, magagaranakon a mangaw-awir iti apokok iti tumeng. Ay, di met kabulanam itan. Wen, Apong, aldaw laengen ti ur-urayak. Ay, na! Kunakto pay ket nagpintas toy anakyo, Aldo. Naglukmeg nga ubing. Ha? Wen ngarud, Apong. Nagparti ni tatangyo iti native a manok. Isu ti sidem, Ambet, a? Agigupka iti adu a sabaw tapno adu ti susuen toy apokok kenka. Agyamanak, Apong. Nadungngokayo iti apokoyo. Ay, ket siempre, a. Umuna nga apokokon man, a. Aw, Aldo, ania't mapaspasamak kenka? Nagadayo met ti nakaiturongan ti matam. Apayen, dikansa met naragsak a naaddaan iti anak? Kua, ay, saan man, Apong. Naragsakak. Aldo, agyamanak, ha? Nakasingsingpetka. Namati da Apong ken Tatang a sika ti nagtaudan ti impasngayko. Nalaus ti panagayatko kenka, Ambet. Diak kayat a guraendaka. Isu a kasdiay ti imbagak. Agyamanak, Aldo. Ikarik, subadak ti kinasayaatmo kaniak. Promise. Naimbag nga orasmo, bro. Ha? Asinoka? Ditoy kadi ti balay ti nakiasawaan ti kasinsinko ni Ambet? Ha? Wen. Siak ti asawana. Sika gayam, bayaw. Nice meeting you. Kasaritak la koma ni insanko. Napateg ti ibagak kenkuana. Ha? Sige. Mabiit laeng ta ayabak ni... Oy, insan! Addaka met. Apay, ken kasano a naammuam ti ayanko? Insan! Agyamanak ta nakitaka. Nadamagko ngamin a naikamangka ditoy. Nagdamdamagak kadagiti kalugaranyo, insan. Kasta aya? O ala, pastrekam, Aldo. Kasinsinko dayta ni Daniel. Wen nga agpayso. Ngem, apay a kasta ti panagkitam, insan? Ah? Ay, kua. Sige, sige. Sumrekka, bayaw. Umaykan. Agyamanak, bayaw. Agpakpakaasi ti kasinsinko. A no mabalin, ditoy pay la koma balay nga agnaed, lakay. Ha? Adda kano ngamin ilaklakadna idiay ili, ket awan pagdagusanna. Wen a. Sige, agnaed pay la ditoy balay. Ayos lang kaniak. No problem. Agyamanak, Aldo. Ay na, nakasingsingpetka talaga. Saanakon a makasarak iti kas kenka. Sika laeng ti ay-ayatek. Promise. Rummuarkayo, Apong? Wen, imbag. Adda ipagatangmo? Awan, Apong. Ania nga oras nga agawidkayo? Ay, ket aldawton a. Ta amangan no mabayag manen a mapunno ti jeep. Sige. Mapankayo ngaruden, Apong. Ay, naglukon. Nalipatak metten tay pitakak. Ay, unayen. Simrek ti kasinsin ni Ambet iti silidda ken ni Aldo. Na, na, na. Apay ngata? Ay, adda la siguro alaenna. Wenno adda ibagana ken ni Ambet. Ngem, na, apay ngay, di met la rummuaren daydiay a Daniel? Ay, ditoyak pay la kusina. Ti ammoda, nakapanawakon, ngem dida ammo a nagsubliak. Ket nagnaak ditoy ridaw ti kusina. Na, na, na. Di met rummuaren iti silid da Ambet ti bagbagana a kasinsinna. Ay, aginayadak nga umasideg iti ayanna, Silen. I miss you, Ambet. Ay-ayatenka unay-unay. Kastaak met, Daniel. I love you. Sika latta ti linaon ti puso ken panunotko. Ay, sus, ay, sus! Ay, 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 umadaywak ditoyen. Ay, diakon mairusok a denggen ti ar-aramiden dagiti dua. Ay, Diosko! Ania daytoyen? Ay, rummuarakon ditoy balay. Innak ipulong ken ni Aldo ti ar-aramidenda. Urnosemon ti bagim, Daniel. Rummuarkan ditoy siled. Ta amangan no sumangpet ditoy dagiti kabbalayko. Madamdaman! Diak pay naipapas ti nalaus nga ilibko kenka. Aginnarakup ta I love you, Ambet. I love you too, Daniel. Awanankayo iti bain. Unayen ti kasta a langayo. Ha? Aldo? Awananka iti bain, traidor! Ay, anayko! Kaasiannak koma! Traidorkayo nga agpadpadap! Huston, Aldo! Huston! Maysaka met! Balangkantis a babai! Pakawanennak koma! Ikarik, saanen a maulit ti inaramidko. Ala! Pumanawkayon a dua, ta diak kayat ti mailawan. Pumanawkayon! Dikayon agpakpakita pay kaniak. Ulegkayo nga agpadpada. Ania pay la ti ar-aramidem, Ambet? Apay nga addaka pay la ditoy balay? Pimmanawen diay padam nga uleg. Pumanawkayo metten iti anakmo. Ha? Awan kadin pategmi iti anakta kenka? Ammom no kasano ti panangipategko kenka. Inawatko ti anakmo nga uray saan a siak ti pudno nga amana. Ngem ania ti inaramidmo? Inabusom ti kinasayaatko. Pakawanennak koma. Wen! Pakawanenka. Ngem dikan kayat a kadenna. Biag ti tao. Miko, makaumayka kadi inton bigat idiay balay? Wen a, mabalin kadi met a saan? Group project tayo ti aramidentayo, a. Isu a nasken nga addatay amin. Wen, ngem amangan no saandaka a palubosan da uncle mo. Agpakadaak iti nasayaat, ken iringpasko pay amin dagiti nasken idiay balay. Iti kasta, awan ti makagapu tapno didak palubosan. O sige, namnamaenka inton bigat, ha? Wen, Karen, umayak nga umay. Sakbay a mapanka idiay papanan, ilabam pay dagiti kawesmi ken ni Antim. Nalawag? Ha? Wen, Uncle. Ngem mabalin kadi a no bilang ta saanko a malpas ket ituloyko inton sumangpetak? Ngamin, group project ti aramidenmi. Saan. Nasken a malpasmo amin. Gapu ta adda papanak inton bigat. Ket kasapulak ti adu a pagsukatak. O sige, aglabak ngaruden, Uncle. Sayaatem ti panaglablabam, ha? Diak kayat ti palpalaran. Nangruna dagiti branded a kawesko. Annadam a saan a mamansiaan. Wen, Uncle. Salbag daydiay a bakla. Awan a talaga ti ammona a trabaho. Apay kadi, lakay? Ania ti pagung-ungtam? Kitam ti pantalonko, a. Nay, branded daytoy. Namansaanen ti pantalonko. Ania ngata aya ti inkaskastana a naglaba? Ania? Sumangpetto la daydiay a bakla. Unayen daydiay a Miko. Sapay dayta diay pantalonmo a nangina. Ay, wen ngarud. Diak pay nausar iti nabayag. Dinadaelanan. Ala, kasaritam no sumangpet. Agsagana daydiay a bakla. Saanka kadi a makaaw-awat, a? Anayko, apay nga tinungpadak lattan, Uncle? Kitaem ti namay-am iti pantalonko. Ania't inkastam a naglaba ta namansiaan? Ha? Imbagak kenka a sayaatem ti panaglablabam. Ngem saanka a makaaw-awat! Pasensiakayon, Uncle. Diak met inggagara. Ti kunam ketdi, inggagaram, salbagka. Isu siguro nga impadawatda kadagiti akin-anak kenka gapu ta kastaka. Awan serserbim! Ania? Libre ti kanem ditoy balay. Dakami ti makaammo iti panagadalmo. Bassit la a banag ti maitultulongmo kadakami, ngem palpak met. Uncle? Maminsan pay nga aramidem ti kastoy. Ay no, diak ammo ti aramidek kenka. Oh, apay a kasta ti langam, Miko? Kasla nagsangitka? Miko kuna manen. Mika, kunak la ngaruden ti awagmo. Ala, wenen. Mika no Mika. Apay, adda kadi parikutmo? Diak ammo no ania ti aramidek iti biagko, Karen. Diakon kabaelan ti mapaspasamak kaniak. Ha? Apay, ania manen ti inaramid da uncle mo kenka aya? Ammom, diak met inggagara a namansiaan diay pantalon ni Uncle. Ay na, kasangsangpetko la idi rabii ket tinungpanakon. Ha? Bassit met ti nagbiddutak a banag, ngem para kadakuada ket nagdakkel. Ay na, nagrigat ti kastoy, friend. Siguro, no sibibiag pay dagiti parents ko agingga ita, nalabit a saan a kastoy ti mapaspasamak. Ay, unay met ni uncle mo. Mismo pay nga uncle mo, ngem kasta ti tratona kenka. Wen ngarud. Impagarupko nga ipategda kas pudno nga anakda. Ngem saan met. Siak ti babaonenda idiay balayda. Uray biddut dagiti annakda, siak met la ti mapabasol. Ne, apay ngay, kanayonka metten a marabian sika, Miko. Pasensiakayon, Auntie. Diak ngamin nakalugan iti paawidak. Nagnagnaakon, ta awan pamasahe. Ti kunam ketdi, isadsadiam tapno maliklikam dagiti trabaho ditoy balay. Ha? Libre la ngarud aminen a kasapulam, sadutka pay laeng. Ha? Ay, no sibibiag la koma dagiti dadakkelmo, isublidakan kadakuada, awan serserbim. Ania? Ala, kartingam, inka innawan dagiti nangananmi. Leppasem pay amin a trabaho idiay kusina, sakbay a manganka. Ne, apay, agisaanka iti innapoy? Wen, Uncle, diak pay ngamin nangan. Ania? Ket, adda met imbatida a kanem a? Ha? Nakitak ngamin, Uncle, ket saan met a mabalin a kanen gapu ta ittip diay teddayo itay. Ket ania ngarud ti kayatmo? Dakami ti mangan iti ittip? Saan met, Uncle. Ngem kanen koma ti aso metten a daydiay. Ania? No ania ti ibatimi a kanem, isu laeng. Saankan nga agisang. Maawatam? Ania? Ala, inka mangan. Nakapilpilika, sika a bakla. Kunam la no adu ti maitultulongmo ditoy balay. Agarteka ketdin a tao. Unay metten dayta nga aramidda kenka. Kasla saanka a tao iti kasta a pampamay-anda. Wen ngarud, no adda la koma mabalin a pagkamangak, pumanawak laengen idiay balay da Uncle. Ha? Diakon maanusan ti ar-aramidenda. Ammom, adda gayam uncle-ko nga agsapsapul iti kaduana idiay balayna. Isuna laeng ta saan a ditoy lugartayo. Kasta aya? Wen, awan asawa daydiay nga uncle-ko. Isu nga awan anakna. Ket agsapsapul iti mabalinna a tulongan. Pagadalenna. Iti kasta, adda met tumulong kenkuana no lumakay. Kasta kadi? Ay, siak man ngarud, friend. Iti kasta, makapanawakon idiay balay da uncle-ko. Siguradoka? Wen. O sige, kasaritak ni Nanang inton malem. Ibagak kenkuana ti nagsaritaanta. Isuna laeng ta mayadayoka kaniak no bilang. Okay laeng. Saan a bale, ta agsaraktanto latta. Ken agtalinaed latta ti panaggayyemta. Ti napateg, makapanawkan iti sidong da uncle-mo. Maasianak unayen kenka, friend. Nasingpet daydiay a kabsatko, Mika. Kinapudnona, inawagakon, naibagakon kenkuana ti maipapan kenka. Kasta kadi, Nana? Agyamanak kadakayo, a. Awan aniamanna. Ngem kasanon ngay no maammoan da uncle-mo daytoy? Nagpakadaakon. Awan met bibiangda. Kinapudnona, agkakasakit pay a ti imbagbagada kaniak da uncle ken auntie gapu iti panagpakadak. Ania? Isu a pagyamanak, gapu ta saandak a linapdan. Ay, unay metten dagidiay nga agasawa. Nala, dika madanagan. Dakami ti tumulong kenka. Basta igaedmo ti panagadalmo, a. Saan a ti ar-aramidenda kenka ti lapped tapno sumayaat ti biagmo. Naulpit unay ni uncle-ko. Isu a pagyamanak unay da Nana Sandra, nangruna ken ni Karen, ta tinulongandak tapno makapanawak idiay balaymi. Ay, unay metten daydiay nga uncle-mo. Uncle-mo pay met a mismo. Wen ngarud, Tata. Nagsakit a panunoten ti kasdiay a tratoda kaniak. Iti mano a tawen a panagnaedko kadakuada, pulos a diak narikna a napategak kadakuada, Tata. Kasta kadi. Ay, unayen. Ngem ala, lipatemon daydiay. Ti napateg ket nakapanawkan. Saanmo a mapadasan ditoy ti napadasam idiay. Igaedmo ti agadal, a. Siak ti makaammo iti amin. Pagyamanak unay. Awan aniamanna, Miko. Ay na, nagmayat metten ti kastoy. Bumangonak a nakasaganan ti pamigatan. Wen, Tata. Nasapaak a nagriing tapno agluto iti pammigat. Magustoak unay daytoy lutom, a. Agyamanak unay, Tata. Naglaingka gayam nga agluto, Miko. Ala, manganta ngaruden. Kalpasanna, inka metten, ta amangan no maladawka. Siakton ti makaammo ditoy kusina. Hello, friend! Hello, Mika! Kumustaka metten? Ay na, nasayaat met, friend. Nakaragragsakak unay, gapu ta nagsingpet ni Tata Cardo. Wen, nasingpet a talaga ni Uncle. Awan parikut kenkuana, friend. Ay na, wen ngarud, saan pay a naimut, a? Ipaayna amin a kasapulak. Nasayaat ngarud no kasta. Isu a sayaatem ti agadal, a. Iti kasta, makaturposta a dua. Ay, dayta a talaga ti ipangpangrunak ita, friend. Kakonsentrateak iti panagadalko. Gapu ta kayatko a maragpat ti arapaapko nga agbalin a nurse. Mano metten a tawen ti naglabas, ngem agingga ita, saan pay a nagparparang ni Miko ditoy balay. Ania koma ngay no saan nga umay agparang? Siguro a ket adda metten idiay siudad nga agtrabtrabaho iti parlor. Isu laeng met ti trabaho ti bakla. Awanen sabali nga ammona a trabaho. Ania? Nasayaat met no umay agparang. Ket adda metten maipannakkelna. Ngem no umay laeng a bakla latta nga awan serserbina, uray saanen, mangibabain. Ania? Ay, mano la a bulanen ti urayen. Makagraduarkanton, Mikaw. Wen ngarud, Tata. Kasla kaano la daydi immayak ditoy. Mikaw, awan kadi ti planom a mapan sumarungkar idiay ayan da uncle-mo? Idiay nagyanam idi. Ha? Awan met parikut no sarungkaram ida. Kua, Tata, saanen. Ha? Ammok met la a saanda a naragsak para kaniak. Ken sipud pay, mariknak a saanak a napateg kadakuada. Ngamin, no napategak, idi pay la koma a sinapuldak. Ngem agingga ita, didak met sinapul. Ha? Sarungkarakto ida no addan trabahok. Hello, Manong! Hello, Sandra, adingko. Kumustakayo dita? Nasayaat latta met a. Ni Miko ngay, kumusta metten? Nasayaat met. Isu nga immawagak, ta awisenkayo inton aggraduar. Ay, ket wen a, umaykami. Ay na, sigurado a maragsakan ni Karen. Ala, namnamaenmi ti umayyo, a? Wen, Manong Cardo, sigurado. Ay na, congratulations, Miko! Ay, thank you, friend. Ken agyamanak met kadakayo, Auntie Sandra. Nangruna kadakayo, Tata. Awan aniamanna, Miko. Ti napateg, nagraduarkan. Wen met nga agpayso, Miko. Ay na, magagaranak a mangawag kenka iti nurse, Miko. Agyamanak, Karen, my friend! O ania, naisaganam kadi aminen dagiti nasken nga alaentayo? Wen, adda aminen idiay lugan. Nasayaat ngarud no kasta. Wen gayam, in-check-mo kadi ti lugan no awan problema? Ay na, siak pay la ti damagem. Ammom metten kaniak, tunggal adda pagnatayo, nakasigurado ti lugan. Nasayaat ngarud. Ayabam ngaruden da Jenny ken Ray, ta intayo metten, amangan no immunan dagiti kakaduatayo. Ay. Ne, kitaem dayta panagmanmanehom, Ben. Itay ka pay a suyab a suyab. Kala saan a nairuam kaniak. Inton kuan, mairidupmo. Ha? Ben, deraas metten dayta turturongan. Ay na, agyamanak unay iti panangsarungkarmo kaniak ditoy hospital, a? Ay na, awan aniamanna. Sika ketdi met. Nakaragragsakak unay. Gapu ta umayka latta sumarsarungkar, friend. Ay na, naimbagka pay, ta malagipnak latta nga umay kumustaen. Da Uncle Ben, dinak pay malagipen sika. Ay na, dimon panunoten dayta. Addanto latta ti gundaway a malagipdaka. Ken maamirisda dagiti saan a nasayaat nga inar-aramidda kenka. Ha? Ala, adda agsangpet a pasiente, Mika. Uy, ngarud, panawanka biit, a. Asikasuek dagiti pasiente. Ay ko, nagsakit ti makannawan nga imak. Kasta met ti sakak. Uray siak, nagsakit ti dua a sakak. Diak maikuti gapu iti sakitna. Uncle Ben! Auntie Minda! Miko. Miko. Ania't napasamak kadakayo? Diak pagarupan a dakayo gayam ti pasiente. Kua, mapankami koma idiay ili. Agkasar ngamin ti maysa a kaanakak. Ngem kastoy metten ti napasamak kadakami. Anay, anay. Kasta kadi? Ala, mabiit laeng. Dalusak dagiti sugatyo. Kayatmo a sawen, ditoykan nga agtrabtrabaho, Miko? Wen, Auntie, Uncle, maysaak a makuna a nurse ita ditoy. Intuloyko ti panagadalko idi pimmanawak idiay ayanyo. Intuloyko latta nga uray narigat para kaniak. nga agtalek lattan iti tao a diak kapkapin-ano. Kasla imbustak ti biagko iti tao a diak am-ammo. Ngem makunak a nagasatak, gapu ta nakasingsingpet ni Tata Cardo kaniak. Kayatko ti umay sumarungkar idiay ayanyo idi. Ngem mariknak ngamin a saanak a napateg kadakayo. Isu a saanakon a nagpakpakita pay. Ay, saan a pudno dayta, kaanakan. Napategka kadakami. Miko, pakawanendakami koma kadagiti saan a nasayaat nga inar-aramidmi ken impakpakitami kenka iti kallabas. Ammok a naglablabeskami. Auntie, ayos laeng daydiay. Naglabasen dagidiay. Nagbalin a karit kaniak dagidiay tapno ituloyko ti panagadalko. Gapu iti dayta a karit, addaak ita ditoy. Ket diak pulos ninamnama a ditoytayo nga agkikita, Auntie, Uncle. Kasano daytoyen? Saan nga umdas ti kuartatayo a pagbayadtayo iti bills tayo ditoy ospital? Wen ngarud, inawagak itay ni Manang Luz. Ngem nairana met nga awan kano kuartada. Kasano ngatan? Naimbag nga orasyo, Auntie, Uncle. Saankayo nga agparikut maipapan iti bills yo ditoy ospital. Gapu ta siakon ti mangbayad. Wen, Uncle. Ay, nakababain unayen kenka, kaanakan. Ay na, ni Auntie. Ayos laeng. Awan met ti paggastusak, a. Adda met bassit nga urnongko, ken umanay a pagbayadko iti bills yo. Agyamankami unay kenka, Miko. Nakaan-anoska nga ubing. Kasta unay ti kinaulpitko idi kenka, ngem nagtalinaed latta ti kinasayaatmo. Wen, Uncle. Gapu ta ammok a saan a nasayaat ti agibales. Nasaysayaat latta ti napakumbaba. Iti kasta, nalag-an ti panagbiag. Agyamanak unay, kaanakan. Sapay koma ta agtalinaed ti kinasayaatmo. Biag ti tao. Ay na, ay na, Nanang, ag-flightakon iti mabiit. Ha? No kasta, maka-abroadkan, anakko? Wen, Nanang, ngem aguraykayo. Apay ngay a kasta ti langayo? Apay a saankayo a naragsak? Maka-abroadakon, Nanang. Agsueldoakon iti dolyar. Ay, ay na, maladingitanak laeng, Jana. Ngamin, panawandakamin iti anakmo. Ay na, Nanang, awan napintas a masakbayan ti anakko no diak umadayo. Nagasatak ketdi a, ta maka-abroadakon. Anusak ti agbalin a katulong idiay abroad, basta dolyar ti sueldok. Adda arapaapko iti biag. Isu a masapul nga agsakripisioak, Nanang. Kayatko ti maaddaan iti dakkel a balay. Gumatangak iti nalawa a daga. Gumatangakto iti lugan ken dadduma pay. Ay, ala, sapay koma ngarud ta napintasto ti gasatmo iti pagilian a papanam. Ket agan-annadka koma idiay, anakko, a? Mapankamin, Lola. Sumurotkayo kadi met? Saan a sumurot ni Lolam. Duata la nga agbiahe, anakko. Ne, papananyo nga agina, Jana? Nakasukatkayo met. Papaayabannakami diay best friend ko, Nanang. Ne, asino a best friend mo? Ni Elsie, a. Asino koma pay ngay? Ah, diay taga-siudad. Wen, Nanang. Di agbiahekayo pay la a mapan idiay. Ket siempre, a, unaykayon aya. Ay, ibatimon ti apokok. Mabannog la nga agbiahe. Ikuyogko ta kayatda a makita idiay. Ania? Sige, sige, Nanang, mapankamin. O, ala, mapantan, Misha, anak. Wen, Nanang, mapankamin, Lola. Ay, umaykayo man padiguan iti sidaenyo, Auntie. Nagpartikami ngamin iti native a manok. Ha? Ay na, nagadu met daytan, kaanakan. Ay na, carry lang. Tallokayo met nga agsida. Ay na, awan kaduak ita. Sisiak ita ditoy balay. Ay? Napanan ngay dagiti agina? Napanda idiay siudad. Iti ayan ti gayyemna. Umianda kano idiay. Ay na, masansansa metten ti ipapanda idiay siudad. Nabiitda pay la a nagam-ammo iti daydiay a gayyemna. Ngem kunam met lan very close dan. Ta nasingedda unayen iti tunggal maysa. Ay, wen ngarud a. Umadan ila ngaruden ti flightna ngem pumanasiar pay laeng diay kasinsinmo. Bay-anyo a, ta agpasiapasiar pay met. Ag-relax. Ta inton makaabroaden ay na, saanen a makabulakbol, anti. Daytoy, Jana. Diak us-usaren dagiti a pajama. Kukuamon. Ken dagiti dadduma a badok. Naminsan la a nausar dagita. Ha? Kukuak amin dagitoy, Elsie? Wen, best friend. Naimbag la a balonem idiay abroad. Tapno adda pagsukatam. Ay na, nagsayaatka gayam a gayyem, Elsie. Ay na, no nasayaat ti tao kaniak, nasayaatak met, Jana. Nabiitta pay la a naggayyem, ngem napaneknekakon ti kinasayaatmo a gayyem. Agyamanak. Ket adda usarem a traveling bag mo nga ag-fly? Awan ngarud. Mabiit laeng ta ikkanka iti usarem a bag, beshi. Adu ti traveling bag ko. Ay, wen gayam, ayan diay anakmon ngay? Napanannan? Ay na, addada idiay balkon ken tatangmo. Agkalangayan met dagiti dua. Aya? Mayat ngarud no kasta. Tapno mairuam ti anakmo ditoy balay. Ikkatem man dagiti uban toy barbasko, Misha. Ta ikkanka iti chocolate no adda maikkatmo? Ha? Agpayso, Lolo? Wen, no 10 ti maikkatmo nga uban, maysa supot a chocolate ti bayadna. O sige, Lolo, kayatko. Ala, mabiit la ngarud, a, ta alaek tay puler, wen? Nanang, ag-flightakon inton bigat. Bantayanyo a naimbag ti anakko, a. Wen, anak. Basta agan-annadka met iti papanam, a. Dika agbisbisin idiay. Wen, saandak a problemaen. Tiket di anakko ti asikasuenyo. Agpaw-itakto a dagus iti kuarta apaman nga agsueldoak. Ta igatangyo iti gatas ken vitamins ti anakko tapno lumukmeg. Wen, anakko. Laglagipenyo koma a kanayon dagiti bilinko, a, Nanang. Kayatko a lumukmeg ti anakko tapno kasla adu ti kankanenna. Kasla anak ti baknang no kasdiay. Ngem no nakuttong ti anak, ay na, ibagada nga awan kankanenna. Isu a palukmegenyo ti anakko, ha, Nanang? Ken igatangankayonto iti cellphone-yo a touchscreen. Ta suroenyo ti ag-Facebook, ha? Diak met ammo, nakkong. Isu ngarud a suroenyo, tapno adda pangkontakak kadakayo, tapno ag-video call tayonto. Agpasurokayonto ken ni Misha, ta uray ubing daydiay, ammona a kalikuten ti cellphone. Misha, apok, mapanta idiay uma, a? Ta inta man kitaen dagiti mulak a saba, ta amangan no adda natangkenanen, tebbaenta ta ipaluomta manen. Wen, Lola. Agbalonta iti danum, a, ta amangan no mabayaganta idiay. Dalusakto pay dagiti mulak idiay uma. Wen, Lola. Ken agbalonta pay iti meriendata. Pati kadi innapoy, Lola? Saanen ta agawidtanto no aldaw. Merienda laeng ti balonenta, apok. Nanang, nasayaat met ta ammoyon ti ag-video call. Insuro ni Misha, anakko. Ania kayo metten, Nanang? Apay ngay nga ipapainityo ti anakko? Ay, unay kayo metten. Kasano a pumudaw ngay no ikuykuyogyo met idiay uma? Adda met idiay linong ni Misha. Nalinong ti ayanna. Ay, uray pay. Ngumisit latta no kasta nga iruruaryo iti balay. Pagtalinaedenyo laeng iti uneg ti balay tapno pumudaw. Ania kayatmo ngay? Ikulongko ti anakmo a kasla balog. Kasano a makaaliwak sa ngay no kasta? No aniat bilinko, isu ti tungpalenyo, Nanang. Ay. Ket aniat binalonyo idiay uma a meriendayo ngay? Tay liningtak a saba ken kamote, a. Ken nagbalonkami iti danum. Ania met daytan? Pinaw-itankayo met iti kuarta. Kasta ket ti pakpakanyon dita anakko. Gumatangkayo koma iti soft drinks ken burger wenno pizza no isu. Isu ngarud a pawpaw-itankayo tapno adda igatangyo iti adu a makan tapno lumukmeg ti anakko. Ken dikay man ngamin mapmapan idiay uma. Ay, sayang dagiti immulak a no mabaybay-ak. Ken masikuranak nga agigian ditoy balay. Wen a, ngem ni Misha ngarud, main-initan. Ayabanyo man ta kasaritak. Mabiit laeng. Misha, apok, umayka kano, kuna nanangmo. Hello, Nanang. Hello, anakko. Ni, apay ngay a kasta ti itsuram? Nakagulgulo ta buokmo. Ken abut-abut ta badom. Hay, ania met ti pabpabado ni lolam kenka, anakko? Bassit laeng met ti abut toy badok. Sukatam ta badom. Ken agdigdigoska met la iti inaldaw, Misha. No maminsan, Nanang. Ngamin, awan met danum no dadduma. Ket tay lotionmo ngay, us-usaram? Maliplipatak met no dadduma, Nanang. Nangina daydiay a lotion ta pagpapudaw daydiay. Isu nga usarem. Dimo saysayangen ti kuarta. Ha? Dika rumrummuar dita balay, a. Agpalukmegka ken agpapudawka. Dika agpapainit, ta ni, nakangisngisitka la ngaruden, saka pay la agpainit. Ket ania ngarud ngay no kasta ti kudilna, ket nangisitka met, anakko, ken nangisit met ti amana. Isu nga immala met la kadakayo, a. Ay, Nanang, maatur ti kinangisitna, basta diyo ipapainit. Ken diyo man ipalpalagip ti iresponsable nga amana. Ta kagurgurak a denggen. Ay, anakko, pasensiakan. Sige, ta ni, agdalusak manen. Bye. Ay, ania metten ni Nanang? Dina pay mataripato met ti anakko. Awan met latta nagbaliwanna. Ket agus-usar payen iti whitening lotion ti anakko. Ipapainitnanto met ngamin. Ket pinaw-itannakan diay gayyemmo iti dolyar? Awan met, Tatang. Nay, apay ngay? Nagsueldon sa metten. Wen a ngem, dina met malagip ti agsubalit iti kinaimbag nga impaayko kenkuana. Di met umawagen. Ay, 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 sikan ti mangawag kenkuana. Apay kasta lattan? Naka-abroad laeng, nakalipaten. Madi a. Rumbeng a suroenna ti agbayad iti utangna a naimbag a nakem kenka. Hello, Jana, Beshi. Kumusta? Kastoy, nasayaat met latta, Elsie, Beshi. Ay na, narigat ti trabaho ditoy, ngem ikarkarigata. Wen a, rumbeng laeng, Beshi. Ag-vitamins ka, ha? Tapno napiksaka a kanayon. Wen, Beshi. Ket, kumusta? Nagsueldokan? Wen, Beshi. Pinaw-itak metten ni nanangko. Ay, no kasta, ipawpaw-itmo amin iti inam ti sueldom? Ay, ket, wen a. Ay, ket nasayaat a, Beshi. Ay, wen gayam, kumusta ngay dagiti badom nga intedko? Us-usarem met laeng? Wen a, Beshi. Ay na, thank you manen, ha. Awan aniamanna. Diay traveling bag nga intedko, inusarmo? Wen, Beshi. Okay ngarud. Kukuam dagitan ta intedko ket ngarud. No dagiti dadduma ket agkiddawda iti supapak ti naitultulongda, saan kaniak, saanko nga ugali ti agkiddaw iti sukatna. Ngem no ikkandak nga uray diak met dumawdawat, ay ket awatek latta ta narigat met a pagkedkedan ti grasia a kunada, Beshi. Ha? Ay, ikua. O sige, Beshi. Inkayto mangan iti ruar ken ni tatangmo. Ta ikkankayo iti pagkaanyo. Ay, ala, kababain met a, Beshi. Ay na, Beshi, dika agbabain. Ta nagsayaatka kaniak idi addaak pay dita Pilipinas. Isu a subalitak met a dagiti kinaimbagmo kaniak idi. Ay, ket thank you a, beshi. Ay, wen, apay, ipawpaw-itmo kadi amin a sueldomi ti inam? Saan, beshi. Ngem dakdakkel ti ipawpaw-itko, ngem ti mabatbati kaniak. Ay, ket naimbag a no maipaay amin ni nanangmo a kasapulan ti anakmo, beshi. Ay, dayta ngarud ket. Isu latta met ti itsura ti anakko. Namurmurseng latta met, ken nakuttong latta. Di met ngamin ipamaysa ti inak nga asikasuen ti anakko. Ikuykuyogna pay ketdi a idiay uma. Ha? Ay, no kayatmo, siak ti mangtaripato iti anakmo, beshi. Ha? No ditoy balay ti ayanna, ay, mataripato a naimbag ken pumudaw. Kua. Saan ngata a nakababain kenka, beshi? Pagbainam koma ket agayyemta met. Nalablabesta pay nga magkabsat. Kayatko a, tapno maasikaso a naimbag ti anakko. O, sige ngarud. Alaekon ditoy ti anakmo. Duakami iti a makamangtaripato kenkuana. Sige man ngarud, beshi. Ta sika laengen ti pangipaw-itak iti kuarta. Naimbag nga orasyo, nana. Siak ni Elsie. Gayyem ni Jana nga anakyo. Naibagana met siguron ti maipapan iti apokoyo. Alaenmin iti podermi ta kasta ti bilin diay gayyemko. Binaonnak ditoy. Ay na, diak koma kayat, balasangko. Diak kayat a mayadayo ti apokok kaniak. Madi met ti riknak a mangyadayo iti apokoyo kadakayo ngem bilin met ngamin diay gayyemko. Awan maaramidak, nana. Ken nagsaritakayo met kanon maipapan iti dayta. Wen ngem, diak koma ngarud kayat nga magpilit met diay anakko. Ay, wen ngarud a. Diak met kayat a paayen ti gayyemko, nana. Ala, no kasta ti kayatna, makaammo ngarud. Basta diyo koma baybay-an ti apokok a. Kailiwkonto la ketdi. Ken maikawak iti husto. Oy, Misha, iruammon ti bagim ditoy balay, ha? Nana. Oh, apay ngay a kasla saanka a naragsak, Misha? Dika aglidliday, basang. Ta napintas ti biagmo ditoy. Maasikasoka ditoy a naimbag. Ni Lolak, awan kaduana idiay balay. Baybay-am, ta innakto sukonen. Ta pagnaedenmi metten ditoy balay, ha? Ha? Agpayso, nana? Wen. Kaano ngay? Inton umay a bulan siguro. Basta saan pay nga ita. Mala, umayka, Misha, ta adda papananta. Ipasiarka man tapno mayaw-awanmo ti kinalidaymo, nanang. Ala, ipasiaryo ni Misha, tatang. Kunayo nga agpasiartayo, Lolo? Ngem apay ngay a ditoy siledyo met ti immayantayo? Wen, ta agay-ayamta ditoy, Misha. Mabiit laeng a, ta iruarko dagiti ginatangko nga ay-ayam a wen. Ha? Sige, Lolo. Inton maminsanen nga agpasiarta, wen. Wen, Lolo. Ay na, nakakaasikayo met, anti. Kailiwyon diay apokoyo, ania? Wen ngarud, kaanakan. Ay na, diak koma kayat a mayadayo kaniak ngem unayen, ta dinak man la imbagak met ti anakko. Ay! Masdaawak met iti anakyo, a. Apay ngay nga intalekna ti anakna iti saanna met a kabkabagian? Wen ngarud, diak makaturturog a mangpampanunot iti apokok. Madanaganak. Amangan ania ti mapasamak kenkuana idiay. Sabagay, nasingpet sa met diay gayyemna nangitalkanna iti apokoyo, anti. Uray pay, basta madanaganak latta. Ken sabali ti riknak, saanak a kampante. Inyadayona ti apokok iti poderko. anakko. Ala, huston, Auntie. Dikay unay agladladingit tapno saankay a ma-stress. Agkararagkayo ketdi. Ikararagyo a sapay la koma ta awan ti dakes a mapasamak iti apokoyo, a. Oh, apay nga immawagkayo, Nanang? Kailiwko ni Misha. Pagawidem koman ditoy balay, anak. Saan. Agnaeden idiay balay ti gayyemko. Naimbag idiay ta maasikaso a naimbag. Bareng lumukmeg ken pumudaw idiay. Ngem saanmo unay nga am-ammo dagidiay a tattao. Ay, Nanang, am-ammokon ni Elsie a gayyemko. Nasingpet daydiay. Diyo man pagatapan iti dakes ti gayyemko. Maikawakayo laeng, isu a kasta ti ibagbagayo. Ngem inton agbaybayag, mairuamkayonto met laeng. Basolyo met laeng a no apay nga inyadayok ti anakko kadakayo. Baybay-anyo met ngamin. Diyo pay sukatan iti husto. Ikuykuyogyo ketdin idiay uma. Kasano a pumudaw ngay? Sige, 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 ta ne. Adu pay ti aramidek. Bye. No kasta, saannakayon a pawpaw-itan iti kuarta diay anakyo, Auntie? Ay, saanen, barok. Ngem okay laeng. Awan problema kaniak. Ta adda met dagiti mulak a pangalaak iti kanek. Kontentoak ditan. Adda mulak a saba, kamote. Adda met irikko. Ken adu pay a natnateng a mulak a pangalaak iti sidak. Adda met tarakenko a manok. Mangpartiak no makasidsidaak iti karnek manok. Ay, sabagay met ketdi, a. Ngem dagiti nga igatangyo iti sabon, mantika, asin, sugar, milk, kasdiay? Saan a problema dayta. Adu ti mulak a nateng. Mangilakoak a tapno adda igatangko iti kakasta. Ay na, nakasingsingpetkayo, Auntie. Ay na, no dagiti la dadduma nga inna dita. No saanen nga ikkan dagiti annakda iti kuarta, ay, agreklamoda, agpasugnodda. Ngem dakayo ket, wes, okay lang. Maawatak ti rigat ti anakko nga agtrabtrabaho idiay abroad. Isu a diak puersaen a mangted iti kuarta kaniak. No ikkannak, salamat. Ngem no saan, awan aniamanna. Anakko latta daydiay, nga uray inyadayona ti apokok kaniak. Patpatkak latta ida iti apokok, barok. Ala, agsangitkay manen, Auntie. Ay na, sorry, a. Ti lanto met damdamagek. Pasensiakayon. Ala, umaykayo man ketdi ta inta idiay store, inta agmerienda. Ilibrekay man tapno mayaw-awan ti dudukotyo. Nasayaat ta addakan, Elsie. Nairuarmon ti impaw-it diay gayyemmo? Wen, Tatang. Mano ngay? 20,000. Uy, nawadwad met, a. Mano ngay ti para kaniak? Daytoy, 5,000. Ay. Igatangko ngamin iti bado ken gatas ni Misha ti dadduma, tapno awan makunkuna diay inana. Agyamanak, a. Ay, adda man kuartako. Misha, ayanmo? Agsukatka ta rumuarta. Inta gumatang iti napintas a badom. Auntie Elsie. Oh, apay a kasta ti langam? Kasla mabutbutengka. Adda siguro binuyana a kabutbuteng, a. Iyawidnakon idiay balaymi, Auntie. Ay, saan a mabalin. No isublika ken ni Lolam, dinakon paw-itan ni nanangmo. Diak kayaten ditoy, Auntie. Apay aya, nasingpetkami met ken ni tatangko kenka. Auntie. Ay sus, adda la ketdi binuyana a nakabutbuteng. Ala, mabiit laeng ta ay-aywek ni Misha, anakko. Ay, ala, umaykan, apo, wen. Mapanta idiay siled ta ikkanka iti tsokolate. Mandiak! Misha, saan koma a natangken ti ulom, wen? Ala, umaykan. Ala, sumurotkan ken ni Lolo, Misha. Dimo liplipatan ti imbagak kenka, Misha. No agipulongka, dakeska kaniak. Ken adda dakes a mapasamak kada nanang ken lolam. Lolo! Dika agipulpulong iti ar-aramidek kenka, a. Wen, Lolo. Ala, urnosem ta bagim. ta rummuarkayo ken ni antem nga Elsie. Ala, mangpilikan iti kayatmo a bado, Misha. Gatangenta amin a kayatmo. Uy, Misha, ania't mapaspasamak kenka? Apay a kasla maikulkulengka? Misha! Auntie, mabutengakon idiay balayyo. Diak kayaten ti agawid idiay. Diak kayat ti ar-aramiden ni Lolo kaniak. Ha? Ar-aramidenna nga? Saksaklutennak. Kalpasanna, ikikisna ti bibigko. Ken igiggamanna ti barukongko. Ken, ay, ay, ania pay ti inaramidna? Kasta laeng. Igiggamanna laeng ngem diak kayat, Auntie. Kua. Ay, Misha, dimo ibagbaga iti sabali dayta. Dimo ikkan iti kaipapanan daydiay. Gagangayna ta lolom ket ngarud. Ha? Ala, ala, agpilika ketdin iti badom. Mapanta iti daydiay a banda. Sumurotka kaniak, ha? Diak kayaten ti agawid idiay balayda. Lord, tulongannak koma. Ania ti aramidek tapno makaawidakon idiay lugarmi? Ni Lolak ti kayatko a makadua. Sir Pulis, tulongannak koma. Mapukpukawak. Ania ti naganmo? Misha, sir. Taga-anoka, basa? Taga idiay lugar da Lolak. Kayatko ti agawid idiay, ngem diak ammo ti pagluganak. Ken awan kuartak. Lola! Ay na, ay na, apok aya. Agyamanak ta nagawidkan. Ay na, kailiwka unayen. Imbag a ta intuloddak diay pulis. Nagsingpet ni Sir Pulis, Lola. Wen ngarud, ay na, agyamanta iti Dios ta patiek nga inaramatna daydiay a nangitulod kenka tapno makaawidka. Lola, diak kayaten ti agsubli iti daydiay a lugar. Ita ta naammoamon ti napasamak iti anakmo. Ania't makunam, Jana? Dagiti awanan bain, dandani gayam naisagmak ti anakko iti poderda. Basolmo daytoy, Jana. Inyadayom ngamin ti anakmo kaniak. Pakawanendak koma, nanang. Misha, anakko, pakawanennak koma. Patpatgenka unay. Didak ngamin itited iti sabali a nanang. Ditoyak ayan ni Lola. Wen, anakko, promise. Sorry. Basolko, anakko. Ay, ti pagyamanantayo iti Dios, saan a nagballigi daydiay a lakay a nanggundaway iti anakmo. Wen, ngem sungbatanna latta ti inaramidna iti anakko, nanang. Elsie, kasano daytoyen? Tiliwendak met dagiti pulisen. Apay, Tatang? Gapu iti inaramidko ken ni Misha, a. Apay ngamin nga inaramidyo ti kasdiay? Basolyo met laeng, a. Tulongannak. Diak kayat ti mabalud. Awan maaramidak, Tatang. Sa pay awan kukuartak ita. Hello, Jana. Sorry, a. Pasensiakan no diak nabantayan a naimbag ti anakmo. Nagtalekak kenka, Elsie. Ngem gapu iti kasdiay a napagteng ti anakko, napukawan a namimpinsan ti panagtalekko kenka. Nangruna iti arsab nga amam. Jana, kasta unay a sangit ti amak. Agkidkiddaw iti pammakawan. Diyo koman idarum. Ibagam iti inam ta isanudnan ti darum kontra iti amak. Ladingitek, ngem nasken nga ikarona ti nagbasolanna. Awanan bain ti amam, Elsie. Jana. Biag ti tao. Junie, bantayam pay man ni baby ta adda papanak. Papanam aya ket malemen, Jeline? Innak mangala iti cosmetics nga order dagiti customer ko. Malemen a. Saka la rummuar. Kasangsangpetko la a naggapu iti trabaho, rummuarka met. Nakalutokan? Saan pay a. Ta nagadu met ti insambutko nga inaramid itay nakaturog ti anakta. Pambaritis met ngamin ti anakta. Dina kayat ti paydisso. Ania metten? Nabambannogda tawen a gapu iti construction. Siak pay la ti agluto met. Addaka la ngaruden iti balay. Oy, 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 senyor! Apay ti kunam, nalaka ti agyan iti balay? Ay sus! No ammom la koma ti rigat ti agtagibalay. Panunotem koma met, Junie. Agluto, agdalus, aglaba, ken agaw-awir. Saakto pay la ket agpuyat iti rabii. Ta mapuyatanak met iti anakta. Naimbag kenka. Wen, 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 wen! Huston! Nangabakka, Angeline! Ay, makauma met ti kastoy. Nakaluslusiangak payen nga agtagtagibalay. Isu a sumapulak iti pagtrabahoak. Ania? Ket kasanon ti anakta? Asino ti mangaw-awir kenkuana? Ipanko idiay balay da nanang a. Saanen a masapul nga agtrabahoka. Ay, basta! Agtrabahoak no kunak agtrabahoak. Awan ti makalapped kaniak. Di sige, makaammoka ngarud a. Awanto met la't maaramidak nga uray ania pay ti ibagbagak. Narabiianka manen a simmangpet, Jeline? Apay aya? Nag-overtime kami ngarud. Imposible met daytan a. Kanayon la a kastan. Bassit la a groceria diay pagtrabtrabahoam, ag-overtime kayo. Ket no nagsapa nga agserserra diay groceria a pagtrabtrabahoam. Ket, ania koma ita? Napankami met la nagpasiar kadagiti kakaduak a. Kaslaka la balasang. Kakaisuna nga adda met kuartak a paglawerko. Imbes nga urnongem ta adda koma met ti pangkuam kadagiti. Apo! Nakasao met ni Senyor! Apay, ik-ikkannak aya met iti sueldom, Junie? Ay, kasano nga itedko ti sueldok kenka? Ket dagiti met la pagpappapintasmo ti gagatangem. Maibus met a dagus ti kuarta no sika. Ay na, agulimekkan! Saan a ti la ibagbagam. Ti ket di kunam talaga nga imotka. Saanak nga imot. Aklonem kadin, Junie. Imotka nga asawa. Sige! Apo na yan. Padasem nga idisso ta layatmo ta ipabaranggayka. Sige! Idissom! Nanang, adda kadi ditoy ni Jeline? Nay, apay, dina impakada kenka ti ipapannan idiay siudad? Ania? Nay, saan met, nanang. Ket no nasapa a nagluas itay agsapa. Ania? No kasta, saan a simrek iti trabahona? Saan a, ta nagpasiudad ngarud. Ania ti aramidenna idiay, nanang? Idiay kano metten nga agtrabaho. Dakdakkel kano ti sueldona idiay, ta maysa a mall ti pagtrabahoanna. Ania? Ay, sapay diak makontak ti cellphone-na. Hello. Naimbag man ti immawagka, Jeline. Kalpasan ti mano a bulan, saka la umawag met. Apay, awanen pakibiangam iti anakmo? Isu ngarud nga immawagak ta kumustaek ti anakko. Ken ti anakko laeng ti makagapu, ha? Lipatennakon ta addan sabali nga asawak ditoy siudad. Ania? Kanayonta met la nga agapa. Isu nga agsinata laengen. Ha! Apay, ti kunam, nasakit ti nakemko? Awan bibiangko. Aramidem ti kaykayatmo. Basta dimo liplipatan ti anakmo a pinanawam ditoy. Wen, agpaw-itak iti kuarta basta adda. Ngem no awan, pasensia. Ania? Ay na, talaga a saanen a nagawid diay anakko, Barok. Wen ngarud, nanang. Ngem awan problema kaniak. Ta uray siak, naumaak met la kenkuanan. Saankami nga agkaalaan, nanang. Ay, anian. Nasurok la a makatawen a nagkasarkayo, ngem nagsinakayo metten. Nagkaskasarkayo pay la ngarud no kasta met la gayam ti aramidenyo. Diak met ngamin ammo a kasdiay ti ugali diay anakyo, nanang. Nangato ti pride-na. Dina kayat ti agpasakop kaniak nga asawana. Isu a baybay-akon. Awanen pakibiangak kenkuana. Ken awan metten pakibianganna kaniak. Junie. Ay, wen gayam, nana. Anusanyo pay la ngarud nga aw-awiren ti anakmi, a. Ta dakayo met la ti makatulong kadakami. Ala, wen, bantayak ti apokok. Saan a bale, ta napigsaak pay met nga agaw-awir. Junie, kaanakan, kayatmo ti sumurot kaniak idiay lugar da bayawko? Inta agtrabaho idiay. Ania a trabaho ngay, Uncle? Agsikyo. Ania? Agsapsapul ngamin ti agency mi iti kaduami. Bagaymo daytoy a trabaho, ta dakkelka a tao, ken nabisked pay ti bammagim. Uncle. Nalaklakaan daydiay a trabaho, ngem diay construction, nagdagsen. Nagrigat ti construction. Inaldaw a mainitanka. Naimbag pay diay guardia, ta saan unay a narigat ti trabaho. Ken napintas diay agency nga ayanko, ta on time ti panagpasueldoda. Kasla diak mapanawan ti anakko, Uncle. Mayadayonton ti anakko kaniak no bilang. Ay na, mairuammonto met laeng, a. Medyo maikawaka la iti damo. Ngem mairuammonto met laeng. Ngem saanmo a problemaen ti pagnaedam. Ta adda tay kuarto nga ab-abangak ida. Pagguduaantanto ti abangna. Sige. Panunotek pay a naimbag, Uncle. Awan ti pagdanagam iti apokomi. Saanmi a baybay-an, Junie. Agyamanak, nanang. Saan met ngamin a masango ni tatangko nga asikasuen ti anakko. Isu a dakayon a ti pangibatiak kenkuana. Wen, ala, agan-anuska, barok. Awanen ni Jeline nga anakmi. Linipatnakayon nga agama. Ken uray dakami, saannakamin a malagip, ta dinakami pay sarungkaranen. Wen ngarud a, ngem baybay-anyo, nana. No ania ti kayatna nga aramiden, makaammon iti biagna. Ngem no dadduma, madandanaganak met, barok. Amangan met no addan dakes a napasamak kenkuana, isu a saanen nga agparparikna a pulos. Ay, saan met siguro, nanang. Talaga la siguro a dinan kayat ti agawid ditoy. Oh, ania? Kumusta ti umuna nga aldawmo ditoy trabahom, kaanakan? Maikawak, Uncle. Kasla diak pay la unay ammo ti ar-aramidek. Mairuamkanto met laeng, Junie. Kastoy la ti trabahom ditoy. Ag-check up kadagiti bag dagiti sumrek ditoy grocery. Ammom metten ti ar-aramidem. Ta insurok metten kenka, saan? Wen, Uncle. Agyamanak. O sige, panawankan a. Ta mapanak metten iti ayan ti trabahok. Ditoyen, Manong. Idissom lattan ditoy, ta agurayakon iti taksi ditoy. Agyamanak, Manong Guard, ha? Oh, alaem daytoy. Tipmo a nangibagkat iti kargak. Ala, saanen, ading. Awan aniamanna. Alaem ketdin, mano met la toy 20 pesos nga itedko ngay? Ala man laengen. Agyamanak ngarud, ha? Ni, adda taksi. Sige, ading, ha? Siakon ti mangipalugan iti karton a kargam. Ay, agyamanak, Manong Guard. Thank you, Manong Guard. Bye! Bye! Nagpintas metten daydiay a babai. Agsinnumbangir ti dimpelna. Napudaw. Ken atiddog ti panguloten a buokna. Adda wallet. Akimpitaka ngata iti dayta. Alla! Natinnag sa met daydiay a babai. Ay, diak met nasiputanen no isu ti nakatinnag iti daytoy. Kitaek man. Amangan met no adda ID na. Ha? Adda ID ditoy. Isu daytoy daydiay a babai. Ket adda contact number na ditoy. Ti nasayaat. Awagak a dagusen. Ala, thank you a talaga, Manong Guard. Junie ti naganko, ading. Ah, agyamanak, Manong Junie. Ay, naimbag la ketdin ta sika ti nakapidot, ket naisublim a dagus kaniak. Napapateg ngamin ti karga toy walletko. Agyamanak, ha? Awan aniamanna, ading. Ay, sumrekka pay, a. Agmeriendaka pay. Ket wen, a. Agyamanak, ading. Pakawanennak koma, Ani. Ngem, kabayatan ti panagkuykuyogta, na-develop ti riknak kenka. Ha? Isu a ladingitek no ibagak nga agayatakon kenka, Ani. Dika madanagan. Ngamin, agpadata iti rikna. Ha? Agayatak metten kenka. Oh, agyamanak, Ani. Oh, pinaragsaknak iti kasta unay. Uray siak, nakaragragsakak met. Isu a yam-ammoka iti inak, Junie. Nataer gayam toy nobiom, anakko, a. Saan met, Nana. Nasingpet ni Junie, Nanang, nagaget pay. Ay, madlaw met iti langana a nagaget. Ket, kaano ngay ti panagkasaryo? Agsimpakayo ketdin tapno maaddaanak metten iti apoko. Ala ni Nanang. Kua. Agmaymaysa ngamin nga anakmi iti daydi asawak ni Ani, barok. Isu a no mabalin, aganakkayo iti adu. Isu nga agasawakayo ketdin ta kaub-ubinganyo pay laeng. Ala ni Nanang, ti la ibagbagayo ngamin. Kitaenyo man ket ni, uray la aglablabbasiten ni Junie. Napaulimekka nga agpayson, barok. Ngem, husto laeng diay imbagak, saan aya? Agsimpakayo ketdin, ta ditanto met laeng ti turongenyo. Apay, dika makaidna? Balikigka, balikig. Saanka makatulog? Ken, iggemmo manen ta ladawan diay nobiam. Uncle, pampanunotek ni Ani. Talaga, na-in love ka kenkuana, ania? Diak ilibak, Uncle. Agayatakon ken ni Ani. Ngem, adda parikut. Awan ammona maipapan ken ni Jeline ken ti anakko. Sabagay, nagkasarkayo met ngamin ken ni Jeline. Ngem, ibagam latta ken ni Ani ti maipapan kenkuana, a. Uncle? Ta no talaga nga ay-ayatennaka diay nobiam, maawatna ti nabalabasmo. Isu a maymayat met laeng no agbalinka nga honest ken ni Ani. Dika agilimed kenkuana, Junie. Oh, Junie, itay pay la a kitkitaennak. Kasla adda kayatmo nga ibaga kaniak, a. Apay kadi? Ani? Oo, apay? Adda kadi problemam? Ani, adda kayatko nga ipudno kenka. Ha? Ni, ania dayta? Makonkonsensiakamin, Ani. Nabayagen a kayatko ti agpudno kenka. Ngem mabutengak. Ta amangan no panawannak. Aniat' kayatmo a sawen? Pakawanennak koma no nagilimedak kenka. Ngem, adda asawak. Ngem nabayagen a nagsinakamin. Ket adda maysa nga anakmi. Ania? Pakawanennak no ita la nga ibagak kenka ti agpayso, Ani. Sapay koma ta saanka a kumayakay kaniak. Ani, sorry. Sige. Agawidtan, Junie. Honey, saanta pay a nalpasan a? Napukawen ti ganasko a mangan. No dika pay agawid, umunaakon. Ha? Ditakan. Honey, honey. Oh. Uncle, pinanawannakon ti nobiak. Awan maaramidan tana. No talaga a dinakan kayat kanakan, awatem ti gasatmo. Uncle, ti ammok, agbalinakon a naragsak. Ti ammok, nasarangakon ti babai a para kaniak. Ngem apay a kasdiay? Ala, lipatemon ni Anay, ta dimo mabalin nga ipilit ti bagim kenkuana. Nasakitan la ketdi daydiay, ta ti ammona, baroka pay. Wen, Uncle, basolko. Ngamin, nagilimedak kenkuana. Ay, husto laeng ti pangngeddengmo, anakko. Pagan-anom ngay ti ulbod a lalaki? Ken uray nagsinada iti asawana, saankayo latta a makapagkasar. Wen ngarud, Nanang. Nasakit ti panangisinakon ken ni Junie. Ngem kapilitan nga aramidek ti kastoy. Ta ammok a saan a ni Junie ti lalaki a para kaniak, Nanang. Ha? Jeline, anakko? Kumustakayon, Nanang? Ay na, sika ti rumbeng a kumustaek, ta apay a kasta metten ti langam? Apay a nagkuttongka, ken kasla agkakapsutka? Ay, ay, sumrekka man pay. Agyamanak, Nanang. No dakami, nasayaatkami a kanayon, ta naasi latta ni Apo Dios kadakami. Apay a nagkuttongka metten, anakko? Ken bimmaketka metten iti kasta unay. Ken ngimisitka payen. Adda nadagsen a sakitko, Nanang. Ket panagkunak, umadanin ti apitko. Ania? Agdudumaak, love, ti nagtrabtrabahoak. Ket agdudumaa met a lalaki ti nakikabkabbalayak. Agingga a nakaptanak iti saanen a maagasan a sakit. Ania? Na, apay ngay a kasta metten ti nagbabbanagam, anakko? Pakawanendak koma no binaybay-ankayo iti anakko. Ay. Agbabbabawiak, ngem nalanawen ti amin, Nanang. Isu a pakawanendak koma. Ay, ala, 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 anakko. Husto, dikan agsangit. Agkamangka ken ni Apo Dios, ta isu laeng ti makaagas kenka. Dumawatka iti pammakawan, ket dawatem ti kaasina tapno agimbagkan, anakko. Kumustakan, Jeline? Pudno gayam a nagkuttongkan. Dandani dika payen mailasin gapu iti kasta a langam. Nakapsutakon, Junie. Naimbag man ta simmarungkarka. Saanak la nga umay sumarungkar. Ditoyakon balay da Nanang nga agnaed, Jeline. Ha? Kayatka nga asikasuen. Umadanin ti apitko, Junie. Addan taning ti biagko. Saan. Dika agsao iti kasta. Agimbagka pay. Awanen. Nakapsutakon. Ket nasayaat ta immayka. Makapagkiddawak iti pammakawan kenka gapu iti nagbasolak iti kallabas. Adu ti nagbasolak kenka. Ken nagkurangak iti anakta. Naammoakon ti amin ken ni Nanang. Isu a dimon binsabinsaen nga ibaga. Ta mabannogka laeng nga agsao. Basta siak, napakawankan. Ken saan la sika ti nakaaramid iti basol. Uray siak. Ta bayat ti gawanmo, nakirelasionak met iti sabali. Isu a pakawanennak koma met. Wen, saanka a kagura, Junie. Maawatanka. Masianak unay kenka, Jeline. No koma ta saanta a nagsinsina. Nalabit. Saan a kastoy ti nagtungtungpalan. Basolko, Junie. Basolta a dua, Jeline. Isu nga agpinnakawanta koman. Ket babaen man laeng iti panangasikaso kenka, maipariknak ti nakaro a panagbabawik iti nagbasolak iti kallabas. Ay-ayatenka, Jeline. Ay-ayatenka met, Junie. Dimo koma baybay-an ti anakta inton awanakton. Awanen ni Jeline, Nanang. Ay, wen ngarud, anakko. Unayen. Apagbiit la a nakadennatayo ti anakko. Ngem natay met a dagusen. Nagsakit ti papanawen ti anakyo, Nanang. Ngem masapul nga aklonentayo ti amin. Ket ti pagyamanantayo, adda ti anakmi nga imbatina a pakalaglagipantayo kenkuana, Nanang. Biag ti tao. Sika manen ti nagbayad iti kinnanta, Elena. Mababainakon. Ay na, agtalnaka man. Ala, mapanta ketdin. Agawidta idiay balay. Ha? Elena, mabainak sa. Kasla saanak pay a nakasagana. Di met nagsaritaantan ti maipapan iti dayta a banag. Kayatdaka a maam-ammo da papa ken mama. Amangan no saandak a kayat. Fidel, nasayaat a tao da mama ken papa. Adda ngamin mabalinyo iti biag. Idinto a dakami ket nakurapay laeng. Ay-ayatennak wenno saan? Ay-ayatenka, Elena. O, no kasta ngarud, paneknekam dayta. Agawidta idiay balay. Ta kayatdaka a makita ken maam-ammo da papa ken mama. Natay gayam ti nobio ti anakmi, a. Agyamanak, sir. Dinak awagan iti sir. Papa, kunamon kaniak. Ha? Mano tawenmon, iho? 22, ma'am. Mama, kunam metten kaniak. Kamengkan ti pamiliami. Isu nga ipasigmon ti bagim kadakami, okay? Ket ania't planoyo, iha? Agkasarkayo kadin ken ni Fidel? Saan pay, Mama. Leppasenna pay ti panagadalna. Okay. First year college la ngamin ti naileppasko. Ta awan pagadalko. O, sige. Ituloymo ti ageskuela. Uray maudinto ngaruden ti kallaysa. Agturposka pay iti panagadalmo, iho. Ania? Sika ti mangpaadal ken ni Fidel, kunam, Elena? Wen, Papa. Siguradoka, iha? Wen, Mama. Dikay madanagan ta nasingpet ni Fidel. Iha, saan a panangupay kenka, ngem adayo ti baet ti tawenyo. 35 mon, ket 22 na laeng. Dikanto ngata agbabawi a makinobio iti ub-ubing nga adayo ngem sika? Saanto a pulos, Papa. Nariknak no kasano ti panangipateg ni Fidel kaniak. Kastaak met kenkuana. Dikay madanagan, ta saanak a basta agtalek iti maysa a lalaki no diak marikna ti panangipategna kaniak. O sige, makaammoka, iha. Agtalekkami kenka. Ket good luck ngarud kadakayo ken ni Fidel, anak. Asino ti mangpaadal kenka, Fidel? Ni Elena, Nanang. Elena manen! Di met imbagak kenka a sinaamon daydiay a babai, ta sika ti sarsaritaen dagiti kabarangayantayo. Nanang. Dika la mabain. Bakbaket tay nobiam ngem sika. Dikay koma met agsao iti kasta, Nanang. Ta nasayaat ni Lena kaniak. Nasingpet. Ken talaga a mariknak ti kinadungngona kaniak. Ken maysa, taoak laeng met a makarikna iti ayat. Basta! Diak kayat daydiay nga Elena para kenka, Fidel. Isu a sinaamon. Dika ket agyaman, ta adda mangtulong iti anakta. Nangasi ketdi ni Fidel a, ta nakatumpong iti kas ken ni Elena. Uhu! Uray pay ngaran isu ti kababaknangan ditoy lubong. Diakto latta kayat. Maipayanna ngarud iti anak ni Fidel aya ket bumaket metten a balasang. Ket ubing pay met, ta nasurok la a 30-na. Narigaten nga aganak ti kasta a tawen. Addanto pay aganak nga agtawen iti nasurok a 40? Daytanto la ket nasurok a 30. Dimo ida pakibiangan, ta balasang ken baroda met. Awan makitak a dakes iti dayta. Oh, adtoy, Fidel, allowance mo. Inikkannak ni Mama idi kalman, Papa. Sabali pay daydiay a. Alaemon, naimbag la nga adda kautem no magipitka. Sayaatem ti panagadalmo, ha? Ta narigat ti awan malpasna nga adal. Narigat ti makastrek iti panggiraan no saanka a degree holder. Wen, Papa. Ket agyamanak kadakayo gapu iti tulongyo. Basta ti iseksekmo iti panunotmo, iho, maymaysatayon a pamilia. No ania ti parikut ti maysa, pagtitinnulongantayo a sulbaren. Bakit? Papanam? Idiay balay da Elena. Ne, no kasta, maaklonmon ni Elena nga agbalin a manugangda. Ket wen a, ania pay ngay? Agdendennadan, awan met maaramidak. Kasar lat kurang kadakuadan. Ket aniat kuem ngay idiay? Kua? Awan. Innak la umiliw met, a. Sige, innakon. Oh, adtoy, Nanang. Agmeriendakayon, dikay agbabain. Agyamanak, Elena. Ay na, nakasingsingpetka. Nagasat gayam a talaga ti anakko, ta kas kenka ti nagbalin a nobiana. Pagrebbengak dayta. Ta patpatgek unay ti anakyo, Nanang. Mabiit laeng, a. Yalaankayo pay iti spaghetti. Ay, na, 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 saanen, balasangko. Nabsogak unayen. Ay, kua ngamin. Adda importante a gagarak. Isu nga immayak, Elena. Ha? Ay, ania dayta, Nanang? Kua? Ay, kasla mabainak met a mangibagan. Ibagayo ketdin. Ania dayta aya, Nanang? Dikay kadi agbabain? Kua. Ay, umutangak koma. Uray 5,000. No adda, awan ngamin bagasmen. Ken pagbayadko iti hulhulogak a loan-ko. Ah? Ay, dayta la gayam. Mabiit laeng ta ikkankayo, Nanang. Papanam manen, baket? Kanayon ka ruar. Idiay balay da Elena. Inka manen umutang? Dika la mabain ti kasta nga ar-aramidem. Umutangak aya? Ha? Innak la ikkan ida iti nateng ken prutas. Ken innak met umiliw, a. Saan a napupuotan ti panaglabas ti aldaw. Nakaturposen ni Fidel ket agtrabtrabaho payen. Wen ngarud, Papa. Oh. Isuna laeng ta iti adayo a lugar ti nakaidestinuanna. Makapaykawa ti kawan ni Fidel ditoy balay. Talaga a kasta, iha. Isu nga iruammon ti bagim. Kaano ngay ti planoyo a panagsimpa, iha? Mapmapanen ti tawen. 40-mon. Ur-urayek nga isu ti umuna a mangibaga iti dayta, ngem diak met mauray. Ania? Ay, sus! Sikan a ti mangidarirag, anakko. Awan met dakesna, ta agayan-ayatkayo met. Nala, ibagam ta kasaritami apaman nga agbakasyon, iha. Pagsasaritaantayo ketdin ti panagkasaryon. Kaanoka nga agawid, Fidel? Inton umay lawas, Elena. Apay kadi? Kua, adda ngamin damdamagen da Papa ken Mama kaniak. Kaano kano nga agkasarta? Ha? Amangan no kasaritadaka inton agawidka, Fidel. Ania? Urayek ti panagawidmo, ha? Kua gayam. Adda gayam operationmi inton umay lawas. Isu a, maitamtam pay la ti panagawidko. Ha? Nalipatak metten. Sige, sige. Ta adda meetingmi. Bye. Bye, Fidel. Nagrigat gayam ti long distance nga ayat. Makapailiw ti nobiok. Oh, Elena, iha, saanka kadi a sumrek iti trabaho? Awan ganasko nga agtrabaho, Mama. Nag-emergency leave-ak. Ania? Apay, ania't mapaspasamak kenka, iha? Awan, Mama. Malmaldayak laeng. Mano a bulan a saan nga immaw-awag ni Fidel. Ag-text met ketdi, ngem sagpaminsan laeng. Ania? Apay, adda saanyo a nagkinnaawatan? Awan met ti ammok, Mama. Ngem masmasdaawak. Kasla limmamiisen ti nobiok kaniak. Kasla saanen a naragsak kaniak, Mama. Ha? Atapek nga amangan no addan sabali nga ay-ayatenna. Ania? Iha, think positive lattan. Sika met laeng ti marigatan no agpanunotka iti saan a nasayaat. Ha? Ay, naimbag nga orasyo, Nanang. Mabalin ti umay? Ay, adu ti sangailimi, Elena. Dika maasikaso. Adda dagiti katrabahuan ni Fidel. Pumanawak met la a dagus. Agdamagak la koma maipapan ken ni Fidel. Adda kadi? Kua. Adda, ngem kayatko a makasarita, Nanang. Sige, sige. Mabiit la ngarud ta ayabak. Pakiuraymon dita balkon, Elena. Apay a kasla yad-adayom ti bagim kaniak, Fidel? Kua. Fidel, please, ibagam man ti agpayso. Saanka kadin a naragsak kaniak? Elena. Agkasarta koman, Fidel. Pagsasaritaantayon ti panagkasarta. Sorry, Elena. Ngem aglinnipattan. Ania? Fidel, sweetheart! Umaykayon ta mangantayon. Nakalutokamin ken ni Nanang. Wen, sweetheart. Umunakayon a mangan. Sino diay masikog a babai? Apay a sweetheart ti awagna kenka? Kua. Nobiak. Ni Mariel. Ket umadanin ti kallaysami, Elena. Diosko! Diak la impagarup a kastoy ti isupadmo kaniak. Nakurayak iti mano a tawen. 5 a tawen, Fidel. Ngem kastoy la gayam ti maurayko kenka. Elena. Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Ngem apay a naaramidmo ti kastoy kaniak, Fidel? Pakawanennak koma, Elena. Aklonenta koma ti gasatta. Saan a data ti naikari para iti tunggal maysa. No okay laeng kenka ti panangikalangmon kaniak, saan kaniak. Ngem ammokon, maawatak itan, Fidel. Inaramatnak laeng. Inallilawnak, Fidel! Pakawanennak koma, Elena. Diak met ninamnama a mapasamak ti kastoy. Isu, pakawanennak koma. Diak kabaelan, Mama, Papa. Diak itulok a maagaw ti sabali ni Fidel kaniak. Elena, iha. Agkasaren iti mabiit ni Fidel. Isu a baybay-amon. Saan a mabalin nga awan maaramidak, Papa. Ilabanko ti ayan-ayatmi ken ni Fidel. Mapanak iti pakaangayan ti kasarda. Ta innak atipaen ti seremonia ti kasar. Elena, ammom kadi ti ibagbagam? Ibabainmo laeng ti bagim iti kasta nga aramidem. Ay-ayatek ni Fidel. Para kaniak laeng ni Fidel, Mama. Anakko, lipatemon daydiay a Fidel. Saan a kas kenkuana ti rumbeng nga ayatem. Ta kalpasan ti kinasayaat nga impapaaymo kenkuana, kasdiay la gayam ti aramidenna. Isu a lipatemon. Papa. Iha, ita laeng dayta a marikriknam. Patiek a makailiwliwagkanto met laeng. Papa. Ita ta nalpasen ti kasaryo iti asawam, sadino ti pagnaedanyo? Idiay balay da Mariel, nanang. Ta idiay ti ayan ti trabahomi a dua. Ala ket, adda kadakayo dayta. No aganak ni Mariel, umaydak alaen, ta siak ti mangpatangged kenkuana. Wen, nanang. Ay, naimbag la ketdin ta ni Mariel ti inasawam, anakko. Ubing la ngaruden, napintas pay. Padam pay a professional. Talaga siguro nga isu ti para kaniak, nanang. Apay a naulimekka met, lakay? Manipud nagkasar ti anakta, kastan ti diarmo. Aglalanutka. Ay, kasano? Ket mababainak iti pamilia ni Elena. Nay. Ay, nako. Ay, pagbainam ngay. Apay, asino dagidiay a tattao tapno mabainka kadakuada? Kalpasan ti panangtulong da Elena ken ni Fidel nga ageskuela, kasdiay ti inaramidna. Ay, saan a problema dayta. Mabalin met a bayadan ni Fidel ti nagastosda kenkuana. Ta adda metten trabahona. Ay, problema aya dayta. Ibagbaga dagiti tattao nga inaramatna kano laeng ni Elena tapno makaturpos iti panagadalna. Uray asino met siguro ti agsasaad iti biang ni Elena. Talaga a masakitan. Ket ania't mabalinta ngay? Nalpasen ti kasar. Husto ketdi, ta ni Mariel ti inasawana. Kaykayatko, ngem daydiay nga Elena. Siguradokan iti dayta a pangngeddengmo, iha? Agabroadkan? Wen, Mama. Bareng iti panagabroadko, makailiwliwagak iti napasarak ditoy. Ay, iha. Aprobadon ti papelesko. Isu nga ag-flightakon iti mabiit, Mama. Agawid kanon ti yaya ti anakta, Fidel. Asino ngayen ti mangaw-awir ken ni baby? Apay, saan kadi nga agsubli ni Manang Aning? Saanen. Agpaagas kano pay. Adda ngamin sakitna. Kasta aya? Sige. Ta innakto sukonen ni Nanang. Ta isun ti mangaw-awir iti anakta. Sige man ngarud. No sibibiag koma pay daydi nanangko, isu koma ti mangaw-awir. Ngem nasapa met ngamin a pimmusay. Maidestinoak iti sabali a lugar, Mariel. Wen ngarud. Ay, agsinatan iti trabaho, Fidel. Saan a bale. Ta saan unay nga adayo ti pakaidestinoak, honey. Agan-annadka ngarud iti lugar a papanam, ha? Wen, kasta met kadakayo. Agan-annadkayo met iti anakta ditoy. Nanang, rummuarak, mangankayonton a. Pakananyonto metten ti apokoyo. Ay, papanam manen, balasangko. Ay na, saanen a masapul a damagenyo dayta. Narigat ti mannakibiang la unay. Ha? Sige, mapanakon. Marabiianak a sumangpet. Papananna ngata manen? Basta sumangpet a naggapu iti trabahona, agsukat a dagus ket rummuar manen. No agdamagak, kasla makaunget pay. Sabali gayam ti ugali dayta a manugangko. Kasla nasingpet met idi damo. Ngem ita, sumupsuplada metten. Manipud idi naidestino iti sabali a lugar ti anakko, kanayon metten a rummuar ken marabiian nga agawid. Diak met ammo no sadino ti pappapananna. Hello, anakko! Hello, Nanang. Apay diak makontak ti asawak? Adda kadi dita balay? Ay na, saan a nagawid idi rabii. Diak ammo no nagturoganna. Ania, mapan sakit dita atapko, a. Ha? Atapmo nga? Adda indanonda kaniak maipapan iti asawak. Ket no mapaneknekak a luklukuennak ni Mariel, diak ammo no ania ti aramidek. Ania't kayatmo a sawen? Agyamanak iti impormasion, pare. Agturongkami idiay, pare. Adda kakaduak a pulis. O, sige. Agyamanak manen, pare. Bye. Ay! Kunakto pay ket, kaduam ti lalakim iti daytoy a hotel, Mariel. Husto gayam ti naidanon kaniak. Awankayo iti bain! Fidel! Agsinatan! Saankan nga ay-ayaten! Nakarkaro pay a dikan ay-ayaten! Mangliliput nga asawa! Ipabaludkayo! Awanankayo iti bain a dua! Ay, ay, anakko! Imbalintuagmo metten ti lamisaan! Ay, husto daytan! Nanang, nasakit ti nakemko. Awan ammok a nagbasolak iti asawak. Ngem apay nga inaramidna ti kasdiay kaniak? Apay, Nanang? Ay na, baybay-amon daydiay a babai. Dimon panunoten tapno saanka a ma-stress, anakko. Apay a kastoy ti nagtungtungpalan ti pamiliami, Nanang? Apay! No kasta, agawidkayon iti asawam a foreigner, anakko. Wen, Mama. Padaanandakami, ha? Ay na, maragsakanak para kenka, iha. Kamaudiananna, nakasarakkan iti lalaki a para kenka. Wen, Mama. Ket makunak a maysaak a kagasatan kadagiti amin a babbai. Ngamin, nasingpet ti nagbalin nga asawak. Ay na, nagsayaaten no kasta, anakko. Sige, ta agimpakekami pay, Mama. Umawagakto manen inton madamdama. Bye. Bye, anakko. Ania ti imbagada diay anakta? Agawiddan iti mabiit, ket ikuyogna kano ti foreigner nga asawana. Ay, ket nasayaat, a. Tapno maam-ammota metten ti personal ti agbalin a manugangta, baket. Nanang. Ne, apay a kasta ti langam a simmangpet, anakko? Nanang, naikkatakon iti trabaho. Ania? Apay ngay? Nakadisgrasiaak, Nanang. Adda nakasinnungbatko iti kalsada. Diak nalapdan ti putotko. Ket nailawanak. Napaltogak, Nanang. Ania?